Kardom kadokave. Yo, pini a-vlog so abang ke ne kasomar atum pen netum arit, netum ahidi kejui nami. Labang ne kasopi akleng abang lo, Sophia, Sarah, Mami, Mami along si dolo lake. An labang ne sopi lo. Pini abang ke latum aduk do sop sopji. Arleng parluji latum aphan aduk inghoi sopji. Nanglang un bom de. Kelak rinti lo le, han ke dak an ke di. Lago lo Sarah. Banana chips churong ke, na ke. Hala kecho ason ta ho-et na. Oh, kecho ason do-an ta ho-et na, ta ho-et ta ho-et na ta. Oh. Bai ke to ta ya. Oke, lahai ta bidin roi na. Oh. Oh. Oh, cheparing mepik pigi pulo lahai osomar atum. Dei. Limu ta nangchopo. Pini netum akuk lo lake. Kedang mirdun, bidun ta. Mir ta. Luphlot ma ko. O kapar hi aning arong chipi hur kam ke the the lo yo. Sarah aphan ke chuma chuche. Chuma chuche. An, oh, tu lo he nang ke. Oh, to, parhi bom dei. Pini pini arvo he. Ya, Sarah pen jirso parhi ok la. Longthek utang lo yo lahai atum tadi. Labang hini tot chom lo ke yo. Nalo. Parhi atum. Oh, parhi. Lagi parhi atum thek atum lo la, bang hini atum bang he. Oh, mek lo ta kali kori lake. Lake thei bon ne lake kamatha. Labang he ok ik lo ke lake, hala lir yong lo ke yo. Ok artu aso lo ke. Ok artu mane? Ok ik he. Ok. Ok ik. Yo. Malom suet chuparhi chulki cholong thek hor lo he kori. Lake hatak ludet non. Pini kechoji. Non aner lo kachosengji aphan an ke cholong thek lo di nangtum. Ubo. Hala hai ta ke. Hala abang ke? Bonghom arvo. Athe pen arvo. Athe pen arvo. Hala abang ke? Hanserong. Labang ke butma. Butma. An labang ke? Lang-ok. Oh, lang-ok keseng. Keseng. Ok langsu. Ok meklot. An ke, labang ke, anke ok fry. Oh, ason dothu lo di pini ke. Ko buti. Chuma chu dei. Ako buti, ako buti ta dole lang. Hara hara pe ye rong nang pusan tepu. To, to, to. Osomar atum aduk do set setji kali. Ne abang si duk dothu set lo yo, ahan kanghor pipon hajat. Huh. Ya. Ya. Ori nangtum mene duk nanghoi ong ha kejut ke. Ajat le punon seta. Pini a-vlog abang ke dak an le pajut lonang. Jongsi nanglitum nengdok pulo tangte, ma nanglitum kelang lang mesen pulo tangte, like isi ke nangpime, lapen ke nang subscribe dun tha, nang share pi ik tha, ko nang comments ik tha, Pini aphan ke ladak an le ington lonang. Bye bye.